Teman, selain rasanya manis legit, ternyata buah sawo banyak manfaatnya loh buat tubuh kita. Nah, bagi kalian yang sedang batuk dan gak mau minum obat, coba makan buah yang satu ini. Karena buah sawo berkhasiat meringankan batuk dengan cara melepaskan dahak yang menempel pada tenggorokan. Eits, pastikan yang dimakan buah yang sudah matang sempurna ya. Mengkonsumsi buah sawo yang belum matang justru akan membawa masalah buat tubuh kita. Karena bisa mengakibatkan mulut kering dan iritasi.